A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv oc, dongh caux jienv yie yiem naaiv. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix gorngv, se gorngv mbuo hnamv oix dorng jaa fai hnamv oix orn jaa, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Liuz jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor mangc gaax, mbuo beiv joux mbuo mienh nyei waac-ormv, mbuo seix cai mangc gaax oc. Ninh gorngv lungh hnoi zanc naaiv buatc domh da'gangx wuov, lungh muonz zanc naaiv buatc domh fih nangx wuov. Lungh hnoi naaiv ninh da'gangx, mv baac lungh muonz zanc naaiv ninh gong-gangc yiem wuov nyungc wuov oc. Ih jaax hnoi norm nziex tiuv mi'aqv, mv hnangv mbuo zinh ndaangc nor, nziex mbuo hnamv nangc cuotv. Mv baac loz-hnoi mienh naaiv buonv-buonc mienh zungv hnangv nor nor, mbuo gauh kuh cai deix orqc. Naaiv se ninh mbuo gorngv taux ndau wuov gaeng-sorn. Loz-hnoi naaic gaeng-sorn mbuo longc hlauv fai longc ndiangx pai pai daaih, hnangv aav lamh deix hnangv hnaangx-zeih mv baac nangv nyei. Liuz nor, lungh hnoi zanc ninh da'gangx se ninh ndiux jienv hlaang yaac mbuo koi nqoi gaengh mbuo mv zuqc guon nor, ninh da'gangx yiem ndiux jienv gaengh. Mv baac lungh muonz zanc naaic ninh gong-gangc yiem liuz aeqv, gaeng-sorn naaic mbuo zorqv hlaang ndoh jienv ninh nangx jienv nyei orqc, se nengx jienv hlaang. Liuz naaiv mbuo se daaih maiv taux gaeng-sorn orqc. Ih jaax nyei biauv mbuo longc janx nyei gaeng-sorn, mv gunv lungh muonz fai lungh hnoi yaac nzengc-nzengc camv ninh daaih fih hnangv nyei hnangv nor. Mbuo waan hnangv orqc, waan faaux waan njiec fai maaih deix mbuo baeng bieqc baeng cuotv hnangv, ninh mv hnangv zinh ndaangc nyei gaeng-sorn oc. Naaiv se mbuo nyei mienh nyei waac-ormv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc orqc. Liuz dangh mbuo maanc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Dongh Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv meih hnamv oix dorng jaa fai oix orn meih ganh nyei jaa, meih oix zuqc za'gengh hnamv longx. Mbuo mv zeiz hnangv fu'jueiv nor, yie buatc haaix dauh liemh zeih hnamv gau hnamv daaih aqv, hnaangx yaac mv oix nyanc, bueix yaac mv haih bueix aqv. Mv buatc dangh haaix jangx haih butv ndin nyei nor. Dongh nyungc hnamv naaiv ninh hnamv jiex ndaangc mi'aqv naaiv. Ninh liemh zeih jorm aqv, hnangv ndau waac mbuo buov zeiv mbeux nor, siepv gau liemh zeih yietv buov ziouc pangv deix dangh. Mv baac dangh ninh douz daic mi'aqv fai mv maaih douz aqv. Mv nyungc hnamv naaiv mbuo zuqc longx-longx nyei mangc gorngv za'gengh hnamv fai. Domh mienh nyei hnamv se mv zeiz hnangv nor. Hnangv naaic mbuo maaih deix corc lunx nyei, mbuo ganh hlo mv gaengh dingc, mv baac mbuo oix dorng jaa. Mbuo mv hiuv gorngv dorng jaa naaic se hnangv haaix nor. Mbuo kungx hnamv taux gorngv mbuo duqv caux mbuo hnamv wuov laanh mienh juangc jienv yiem aqv, njien-youh baengh orn nyei, ziouc hnyouv yaac orn-lorqc haic aqv. Mv baac gengh zien orn jaa nyei jauv se mv zeiz kungx daan mbuo naaic hnangv. Naaic yaac benx yietc nyungc, mv baac aengx maaih ziex nyungc zorpc bieqc daaih, maaih ziex nyungc aengx haih gauh camv naaiv nyei. Hnangv naaic mbuo mv gaengh orn jaa nyei mienh, da'faanh mbuo duqv 10 lengh hnyangx nyei mienh nor mbuo donx dangh, weic zuqc maaih ziex nyungc mbuo mv gaengh hiuv. Se gorngv mbuo ganh kuv jaang hlo fai hlo maiv gaengh dingc, mbuo nyei sin zaangc naaic ninh mv gaengh benx domh mienh. Mbuo yietv maaih jaa, dangh mbuo aengx maaih fu'jueiv, ninh yietc nyungc ziex nyungc naaic haaix jaax ninh mv gaengh duqv mbenc nzoih, mv gaengh taux ziangh hoc wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, zoux sieqv yaac zoux yietc nzunc, zoux dorn yaac zoux yietc nzunc. Mbuo yietv dorng liuz jaa nor, mbuo zoux auv zoux nqox mi'aqv. Liuz mbuo nyei maengc, mbuo nyei gong, mbuo nyei biauv, mbuo hnamv nyei jauv ziex nyungc naaic ninh oix zuqc goiv, oix zuqc tiuv ei mbuo nyei jaa, ei mbuo ganh nyei hmuangv doic mingh. Weic naaiv nor, mbuo manc-manc hnamv. Mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx dorng, mv baac se mbuo hoqc camv nyungc nyei hiuv liuz, buatc liuz, mbenc mbuo ganh, zuov ziangh hoc taux bun ninh za'gengh nzoih aqv. Mbuo mienh haih mbenc mv nzoih lorqc, mv baac se gorngv taux bun mbuo hlo dingc, mbuo za'gengh haih liuc leiz ganh aqv, yaac haih liuc leiz mienh aqv. Mbuo cingx daaih haih maaih jaa orqc, maaih jienv cingx daaih mv mingh la'nyauv domh mienh. Maaih deix mbuo doqc sou mv gaengh ziangx, doqc sou zungv mv gaengh dorng, mv gaengh setv. Mbuo ziouc oix maaih jaa, maaih jaa daaih. Mv nzunc naaiv mv zeiz gorngv mbuo ganh liuc leiz mbuo ganh. Domh mienh oix zuqc liemh mbuo, liemh mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox liuc leiz. Maaih deix lunx nyei, corc benx fu'jueiv, 15 16 hnyangx za'gengh zengv lunx haic orqc. 15 16 hnyangx nyei fu'jueiv naaic, domh mienh zungv corc se oix zuqc aengx goux mangc ninh, maaih ziex nyungc oix zuqc tengx ninh. Hnangv nor nor mbuo mv gaengh haih maaih jaa, maaih daaih yaac za'gengh hoic zuqc domh mienh kouv nyei. Mbuo oix maaih jaa nyei mienh aah, mbuo zungv oix zuqc doqc ziangx sou, oix zuqc maaih gong longx nyei, maaih gong wuonv nyei, weic mbuo haih goux mangc fai haih uix duqv mbuo nyei hmuangv doic beuv. Mbuo zuqc maaih gong zoux nyei orqc. Mv zeiz gorngv mbuo mv zoux gong, lungh hnoi ziangh hnoi heuc mv heuc nyei nziaauc, henh henh nyei saau laangz bieqc norm biauv cuotv wuov norm biauv, jiex naaiv baaux diuh nzung, jiex wuov baaux diuh nzung, liuz mbuo ziouc gorngv oix longc auv aqv. Naaiv se mv zeiz za'gengh zien dorng jaa nyei jauv. Naaic se mbuo hnamv taux minc zinh nyei njien-youh, mbuo ziouc haih hnangv nor zoux. Mbuo oix maaih jaa nyei mienh aah, mbuo oix zuqc benx domh mienh. Mbuo mv zoux fu'jueiv nyei sic aqv. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac mv haih douh ganh hnangv. Dauh baav naaic, nyanc dorngh zungv nyanc mv gaengh gaux. Maaiz duqv dorngh daaih kungx bingx jienv mbuo ganh nyanc, zungv siemv duqv bun mienh. Mbuo hnangv nor haih maaih jaa. Maaih deix mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv oix zuqc tengx jienv zoux gong, tengx jienv liuc leiz hmuangv doic. Zoux se zoux fu'jueiv sic butv qiex, maaih haaix nyungc aqv, faix jiex coux mingh mbuoh jienv, mv cuotv yietc dangh, hnaangx yaac mv nyanc. Maaih jienv gong nzorngh nzorngh nyei mv baac yietc nyungc gong-bou yaac mv zoux, mv liuc leiz. Hnangv nor naaiv mbuo dorng jaa daaih ziouc haih benx yietc nyungc ndau waac kouv yaac la'nyauv haic nyei sic. Mbuo mv gaengh longc nyei ziangh hoc naaic, maaih dauh butv qiex, maaih dauh yaac a'hneiv nyei qaqv mingh nduov, qaqv mingh lorz, yaac qaqv mingh gorngv. Mv baac meih longc jienv, da'faanh lauh mv lauh butv, lauh mv lauh butv nor, butv douc meih ziouc youx mi'aqv, mv oix mangc. Zuqc binc oix butv taux haaix butv, mbuo mv mingh nduov, mbuo yaac mv gorngv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc mv ndaauv orqc, i hmuangv juangc jienv yiem, mbuo yaac mv hiuv gorngv haih juangc duqv mbu'ziex hnyangx. Mbuo mv dungx zoux fu'jueiv nyei sic. Mbuo zuqc manc-manc hoqc bun ninh zoqc jienv njiec, hoqc liuc leiz mienh, hoqc mangc mienh, yaac hoqc zoux domh mienh nyei sic. Se gorngv mbuo oix maaih jaa, mbuo yaac zuqc za'gengh hnamv mienh, oix ceix wuov dauh mienh bun ninh duqv longx. Mbuo yaac maaih hnyouv oix taaih ninh, zoux sic yaac zingx leiz, oix hiuv duqv leiz, hiuv duqv hlang aiv. Mv zeiz zoux daaih hoic mienh kouv, zoux bun mienh youx. Weic zuqc ziex dauh naaic hnangv jangx mbuo gorngv nor, liemh zeih buatc liemh zeih hnamv, hnamv daaih nor mv oix mingh haaix, kungx oix buatc jienv wuov dauh mienh hnangv. Maaih deix gorngv mv duqv buatc mienh yaac oix haiz qiex, mv duqv haiz qiex yaac oix buatc biauv-ngorh, fai buatc diqv dien ninh nyei ga'naaiv se ga'naaiv-longc fai lui-houx, laangc jienv ndor gaengh ndaangc fai biauv-nqaang fai jiex jauv buatc dangh yaac haiz hnyouv kuh yiem nzengc. Mv baac se gorngv mbuo donc dangh nor mbuo ziouc hiuv gorngv naaiv mbuo gengh hnamv fai, fai liemh zeih hnangv fu'jueiv nor hnamv daaih hnangv fai. Zeiz hnangv nor nor, aav dangh orn daaih mbuo za'gengh maaih dauh kouv nyei orqc, fai i dauh zungv, meih yaac fu'jueiv, yie yaac fu'jueiv, mv nzunc nor domh mienh kouv aqv. Mbuo yaac mv haih tiuv mingh tiuv daaih, mbuo orn jaa nyei mienh aah, mbuo mv zeiz gorngv aav dangh haih oix longc nyei, dangh yiem yiem yaac haih youx gau, fai mbuo nyei ga'qiex za'gengh mv gaengh dingc, mv gaengh benx domh mienh, mv gaengh hlo. Zoux sic daaih haaix jangx mv nangc nzang fai mv ndin naatv nyei, dangh yaac buatc horh horx nyei jatv, dangh yaac zoux hnyungv horpc deix yaac ndau nyiemv fotc fotc nyei, bun mienh kouv, fai dangh maaih hnyungv yietv buatc liuz, mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc za'gengh ngaangc ngorng ngaangc ngangx nor hemx mienh, biaih biaiv nyei gorngv yaac mv muangx mienh aqv. Fai dangh butv qiex daaih sekv sekv nyei mv ko lo hnangv fu'jueiv nor bingx jienv nouz mienh mi'aqv. Hnangv nor zoux naaiv se hoic wuov dauh mienh. Jiez gorn ninh mbuo haih diev duqv nyei lorqc. Buatc meih yietv nyiemv fai buatc meih yietv butv qiex naaic ninh oix nyei, oix mingh nduov nyei. Mv baac se gorngv lauh deix ninh mv oix zoux orqc, jiex mingh i buo hnyangx, biei biaa hnyangx, ninh youx aqv. Ninh yietv hnangv nor buatc nor, ninh ziouc liemh zeih haiz youx gormx fiungc aqv. Mbuo zoux sic oix zuqc bun mienh gunv zoux gunv hnamv mbuo, mv zeiz gunv yiem gunv nzorng, gunv yiem haiz gunv youx, yiem lauh deix za'gengh haiz ngunc ganh dauh mienh, za'gengh haiz mv oix buatc, mv oix juangc dorngx aqv. Hnangv naaic mbuo longx-longx nyei hnamv, maaih camv nyungc dongh waac mbuo za'gengh oix zuqc hoqc hiuv nyei. Mbuo hnamv oix dorng jaa nyei mienh, mbuo nyei yietc seix se caux mv lamh mienh puix seix aqv. Mbuo mangc longx orqc, mv dungx la'guaih hnangv fu'jueiv nor, liemh zeih oix, liemh zeih longc, longc daaih mv lauh, yaac liemh zeih youx, liuz oix guangc aqv. Hnangv nor naaiv ninh maiv zeiz gorngv zien hnamv. Mbuo orn jaa naaic bun cing gorngv mbuo hlo aqv, mbuo za'gengh haih liuc leiz mienh, mbuo yaac haih liuc leiz mbuo ganh. Nqa'haav hingv maaih fu'jueiv mbuo ganh yaac haih liuc leiz fu'jueiv. Mv gunv baengc zingh nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv, longc nyei ga'naaiv, doqc sou nyei jauv, maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc liuc leiz. Hnangv naaic mbuo oix hnamv dorng jaa nyei mienh, mbuo zuqc mangc longx, weic zuqc yietc seix mienh mbuo ginv duqv yietc dauh hnangv, dongh daaih caux mbuo mbienx mbuo, caux mbuo juangc jorm juangc namx, caux mbuo kouv, caux mbuo njien-youh, caux mbuo jatv, caux mbuo nyiemv wuov dauh, kungx maaih nduqc dauh hnangv. Dauh dauh mienh oix zuqc maaih nzunc jaa fai dorng jaa, maaih mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mv baac mbuo ganh oix zuqc hnamv longx, oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv se zeiz nyei fai, fai mv zeiz. Dauh baav mienh, fai nyungc baav sic, fai nzunc baav mbuo ganh hnamv nyei jauv, ninh qiemx zuqc ziangh hoc lauh nyei. Ninh yaac mv zeiz gorngv liemh zeih haiz haaix nyungc ziouc dingc wuov nyungc duqv, mv zeiz orqc. Weic zuqc mbuo mienh haih goiv mingh goiv daaih. Se gorngv maaih jaa nyei mienh se benx dongh wuov mbuo haih liuc leiz, haih goux mangc. Se domh mienh haih zoux nyei gong-bou mbuo ziouc haih zoux. Mv zeiz oix dorng jaa mv baac zoux daaih domh mienh nyei gong mbuo zungv haih muoqv yietc ciqv, kungx haih zoux fu'jueiv nyei sic hnangv. Hnangv nor naaiv aqc duqv puix seix, yaac aqc duqv juangc jienv yiem. Mbuo nyei maengc naaic oix zuqc bun ninh doix-dangc nyei orqc. Mbuo maaih jaa daaih, mbuo zoux goux mangc hmuangv doic, mbuo yaac oix zuqc zoux gong. Mbuo zuqc bun cing gorngv, yie zoux haaix nyungc gong, haaix norm hoc yie zoux gong nyei ziangh hoc, haaix norm hoc yie caux hmuangv doic nyei ziangh hoc, naaiv mbuo ganh oix zuqc bun nqoi daaih mangc liuz aeqv, bun nqoi daaih zoux. Yie hmuangv mienh aeqv, mv zeiz gorngv maaih dauh aqv longc nzengc qaqv zoux gong, maaih dauh aqv zueiz jienv ndau yietc nyungc yaac mv muoqv hnangv nor naaiv. Zoux gong wuov dauh za'gengh kouv, mv zoux gong wuov dauh ba'laqc douh ganh haic. Maaih dauh aqv mv longc maengc nyei zoux, maaih dauh aqv dangh gorngv naaiv gorngv wuov, zoux se mv a'hneiv, aengx lorz waac-la'nyauv gorngv, deix aengx lorz jauv gorngv daaih bun zoux gong wuov dauh kouv gau, hnyouv kouv, sin kouv, ziex nyungc nyei. Hnangv nor nor mbuo oix duqv yiem oc. Hnangv naaic mbuo laanh oix zuqc tengx jienv laanh. Mbuo mv zeiz gorngv, ov, yie haiz ndoqc haic niaa, oix duqv dauh doic daaih mbienx mbuo bueix, mbuo ziouc dorng jaa. Naaiv yaac benx fu'jueiv hnamv nyei jauv hnangv. Fai maaih deix mbuo kuv jaang hlo nyei mienh, mbuo nyei nziaamv mbuo qiemx zuqc doic nyei jauv, m'jangc sieqv nyei jauv, nitv doic nyei jauv naaic mbuo ba'laqc haiz mangc jiex ndaangc fai haiz gunv duqv mbuo ganh fai buatc haaix dauh mbuo yaac la'guaih haiz oix nyei nor, mbuo yaac zuqc hnamv dangh. Gorngv mbuo mv zeiz longc dangh hnangv, mbuo mv zeiz longc i buo hnyangx, longc i buo hlaax, mbuo yietc seix longc. Se gorngv beiv hnangv yie ih zanc corc lunx nyei 18 hnyangx, nziex maaih deix gorngv, ov, 18 hnyangx naaic gox mi'aqv. Mv baac yie mbuo mv bung nor, 18 hnyangx corc lunx nyei orqc, doqc sou gengh ziangx. Beiv hnangv 18 hnyangx, yie caux domh mienh yiem daaih duqv 18 hnyangx. Yiem 18 hnyangx yie dorng jaa nzunc naaiv yie aengx caux nyei auv fai caux nyei nqox yiem, aengx mbu'ziex hnyangx, 10 hnyangx, yie duqv 28 hnyangx. 20 hnyangx yie duqv 38 hnyangx. 30 hnyangx yie duqv 48 hnyangx. O, caux domh mienh yiem nyei ziangh hoc ziepc lengh hnyangx hnangv. Caux mbuo nyei cai yiem nyei ziangh hoc 30-40 hnyangx, mbuo ganh dorh daaih hnamv mangc gaax, za'gengh haih nyei fai, hnangv nor duqv nyei fai? Ei mbuo ih zanc nyei hnyouv hnamv nor, mbuo daaih gorngv duqv nyei lorqc, oix hnangv nor. Mv baac mbuo mienh naaic juangc jienv lauh deix. Aav dangh ninh daaih maaih ninh nyei jauv, maaih ninh nyei waac, maaih ziex nyungc sic camv bieqc daaih. Dongh wuov mbuo mv hnamv gorngv ninh haih daaih fai ninh haih maaih orqc. Maaih deix youc mv gaengh duqv seix sieqv dorn houh saeng nyei mueiz, liuz aqv gaanv jienv longc auv longc nqox mi'aqv. Longc daaih jiex mingh biei biaa hnyangx, 10 hnyangx cingx daaih hlo dingc, cingx daaih aengx zoux nzunc sieqv dorn houh saeng. Naaiv aav dangh yaac zoux bun mbuo i hmuangv haih maaih waac nyei. Hnangv naaic mbuo zoux sieqv zoux houh saeng, mbuo zoux taux bouc mingh. Dongh mbuo zoux daanh mienh nyei ziangh hoc mbuo yaac duqv hoqc hiuv ziex nyungc, mbuo yaac duqv buatc deic-bung mienh camv, duqv buatc ziex norm dorngx, ziex nyungc sic. Ninh ziouc mbenc mbuo daaih, weic mbuo haih maaih mbuo ganh nyei jaa. Yietv maaih daaih mbuo ganh yaac za'gengh haih mangc jienv liuc leiz. Se gorngv mbuo caux domh mienh fai mbuo ganh yiem daaih duqv 20 lengh hnyangx fai 30, mbuo aengx dorng jaa yiem 30-40 hnyangx, naaiv se leih mv go nyei orqc. Mv baac mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei mouz deic. Yietc laanh mienh caux yietc laanh mienh mv fih hnangv. Mv baac longc jienv jiex mbuo za'gengh zuqc hnamv, hnamv taux nqa'haav hingv, hnamv taux ih zanc. Dongh mbuo oix longc dauh mienh, se gorngv yiem naaiv mingh 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, naaiv laanh mienh oix hnangv haaix nor? Liuz mbuo ganh ni oix hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo zoux die zoux maa, mbuo zuqc hnangv haaix nor dorh, hnangv haaix nor goux mbuo hmuangv doic? Se gorngv loz daaih lauh deix, mbuo corc haiz aengx hnamv ninh nyei fai? Maaih jaa nyei jauv se cuotv liuz hnamv mienh, oix zuqc maaih ziex nyungc gan jienv daaih. Mbuo gengh zuqc mbenc mbuo ganh nyei orqc, mv zeiz oix longc ziouc longc. Longc dangh youz deix nzaeng dangh jaax lueic kouv, oix guangc ziouc guangc. Naaiv se mv zeiz jiuv nziaauc nyei sic, mv zeiz benx fu'jueiv nyei sic, naaiv benx domh mienh nyei sic. Hnyangx-jeiv yaac benx domh mienh, hnyouv yaac benx domh mienh, sin zaangc yaac benx domh mienh orqc. Benx domh mienh ziex nyungc nyei, mv zeiz gorngv kungx gox duqv ndui hnangv, hnyouv ziouc se lunx nyei, hnangv nor yaac kouv nyei. Da'baav mienh hnyangx-jeiv gox mv baac hnyouv lunx. Da'baav hnyangx-jeiv lunx nyei mv baac hnamv nyei jauv hnangv domh mienh nor yaac maaih. Naaiv yiem mbuo ganh mangc mbuo ganh dingc. Mv maaih haaix dauh haih gunv duqv mbuo nyei maengc cuotv liuz mbuo ganh. Mv gunv mbuo sienx haaix nyungc mienh, oix longc haaix nyungc auv, oix longc haaix nyungc nqox, mbuo sienx aqv. Mv baac jangx jienv dongh mbuo ih zanc oix longc dauh sieqv, dauh dorn, mbuo yietv longc jienv ninh mv zeiz zoux sieqv, ninh yaac mv zeiz zoux dorn houh saeng aqv. Ninh zoux nqox, ninh zoux auv mi'aqv. Mbuo hnamv daaih ninh haih zoux auv nyei gong-buonc nyei fai? Mbuo hnamv daaih ninh haih zoux nqox nyei gong nyei fai? Se gorngv yietv maaih fu'jueiv ni, mbuo mangc daaih ninh haih dorh nyei fai? Liuz yie ganh haih dorh nyei fai? Mv dungx hnamv gorngv, yie duqv mienh nzueic gaux aqv. Fu'jueiv haih dorh mv benx hnyungv yie ganh dorh. Lai-hnaangx haih zouv yie ganh zouv. Lui-houx haih nzox yie ganh nzox. Nzormc yienv ninh mv nzaaux yie ganh nzaaux. Lungh ndorm ninh mv jiez sin yie ganh jiez sin. Naaiv meih zuqc longx-longx nyei hnamv oc. Ih zanc liemh zeih meih haih hnangv nor gorngv nor, bun cing gorngv naaiv ninh mingh mv duqv lauh. Mbuo mv haih yietc liuz yietc seix hnangv nor zoux. Lauh deix mbuo yaac kouv, mbuo yaac maaih ganh nyungc gong oix zuqc liuc leiz nyei. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong-bou. Se gorngv mbuo hnamv gorngv ninh nyei gong-buonc yie ganh laengz zoux nzengc, naaiv meih ganh hnamv longx, weic zuqc meih ganh hoic meih ganh mv baac meih mv hiuv. Mbuo tengx naaic maaih tengx nyei, zoux yaac maaih zoux nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc mbuo ganh juonh jienv zoux nzengc. Meih mv haih yietc liuz hnangv nor zoux lorqc. Meih haih zoux duqv mbu'ziex nzunc, mbu'ziex hnoi, mbu'ziex hlaax, fai mbu'ziex hnyangx. Ninh maaih ziex nyungc dongh mbuo zuqc hnamv taux. Mv zeiz daan mangc jienv norm hoc nzueic haic ziouc gaux aqv. Lengc jeiv nyei mbuo m'jangc dorn mienh, mbuo nzengc-nzengc mangc sieqv nzueic nyei wuov nyungc sieqv. Nzueic nyei sieqv nzengc-nzengc camv. Gorngv taux gong-bou nyei jauv naaic ninh, ninh mv nangc caux ninh nyei hmien-fangx fih hnangv. Da'baav zoux nzueic, zorng nzueic nyei mv baac gong-bou nyei jauv ninh mv muoqv. Nzueic nyei jienh nyei yaac maaih nyei. Mv baac ih zanc naaic mbuo haiz nzueic se gauh longc jienv jiex. Mv baac nzueic nyei jauv naaic haiz caux ninh yiem duqv mbu'ziex hnyangx. Dangh ninh longc jienv meih ninh corc nzueic nyei fai mbuo mv hiuv. Nzueic yaac mv dorngc lorqc, nzueic se maiv dorngc. Mv baac mbuo zuqc aengx mangc gauh camv gauh ndo naaiv. Mv dauh mienh ziangh duqv nzueic nyei, aengx mangc bieqc taux gu'nyuoz ninh hnyouv nzueic nyei fai? Mangc gaax ninh eix leiz zoux cuotv daaih nzueic nyei fai? Caux duqv mienh camv njiec nyei fai? Ninh nyei a'nziaauc doic a'hneiv ninh nyei fai? Ninh nyei muoz-doic cien-ceqv domh mienh diex maac a'hneiv ninh nyei fai? Ninh nyei fun doic hnamv ninh nyei fai? Mbuo zuqc mangc jangv nyei, mangc go nyei, zuqc samx muonc hnamv taux mv deix jauv, weic zuqc mbuo caux haaix dauh orn jaa naaic, wuov dauh yietc liuz yietc seix caux mbuo yiem orqc. Ninh mv zeiz yiem dangh baav hnangv. Ninh benx domh mienh nyei fai? Mbuo bungx duqv hnyouv nyei fai? Da'baav ba'laqc ginv duqv auv nzueic jiex ndaangc, benx bungx duqv hnyouv nyei m'sieqv dorn yaac maaih. Nqa'haav hingv ninh ziouc haih maaih ziex nyungc jauv zoux bun ninh hnyouv mun, zoux bun ninh nzauh. Mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv. Ziouv zeix mbuo ziex dauh mienh daaih mv fih hnangv. Mbuo zuqc ginv dongh waac haih caux mbuo yiem duqv njiec, yietc liuz haih juangc jienv nyei, mv gunv longx nyei, ciouv nyei, mbuo haih juangc jienv wuov laanh mienh. Mbuo mv gaengh maaih jaa, mbuo maaih leiz sienv, maaih leiz ginv. Mbuo maaih liuz nyei mienh, mbuo yaac longx-longx nyei zorc mbuo ganh, zorc mbuo nyei hmuangv doic, weic bun mbuo haih benx taaih Tin-Hungh nyei hmuangv doic, yaac bun mienh zieqv duqv Ziouv, bun mienh buatc Ziouv nyei njang-laangc. Naaiv se benx longx jiex nyei jauv. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic nor, ziex nzunc maaih deix mienh kungx gorngv, yietv dorng jaa daaih hnangv ndortv deic nyuoqc nor. Gengh zien mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo kouv nyei jauv naaic mv zeiz daan dorng jaa nyei mienh maaih hnangv. Daan mienh yaac haih maaih kouv naanc nyei. Mbuo naaic gaax ninh mbuo mv gaengh dorng jaa fai ninh mbuo funx gorngv yietc liuz mv dorng jaa nyei mienh. Mv dorng jaa daaih maaih mv dorng jaa nyei jauv bun ninh mbuo guaax hnyouv. Dorng jaa nyei daaih maaih dorng jaa nyei jauv. Mv baac Ziouv ganh liepc hmuangv doic daaih, bun mbuo laanh haih mbienx laanh, laanh haih tengx duqv zuqc laanh. Naaiv se benx longx nyei orqc. Se gorngv mbuo daux gaux liuz, mbuo samx mangc liuz, mbuo naaic liuz domh mienh, naaic liuz mienh gox mienh, naaic liuz mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei a'nziaauc doic, mangc daaih zeiz aqv, duqv aqv nor, naaiv se longx nyei orqc. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo. Dongh waac maaih hnyouv oix dorng jaa fai oix orn jaa nyei mienh, bun mbuo longx-longx nyei samx mangc, longx-longx nyei zaah mienh, yaac longx-longx nyei zaah mbuo ganh, longc hnyouv nyei mbenc mbuo ganh weic mienh, yaac longx-longx nyei mangc gaax mienh za'gengh benx hnyungv mienh, dongh waac haih yietc liuz caux mbuo yiem nyei mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo haih mangc duqv cuotv liuz, bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo mbenc mbuo ganh daaih, bun mienh yaac buatc gorngv naaiv laanh mienh se dongh Ziouv mbenc bun yie nyei mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo baengh orn nyei liuz, maaih jaa nyei tov Ziouv ganh ceix mbuo nyei jaa gunv zoux gunv wuonv. Mv gaengh maaih jaa nyei tov Ziouv ganh ceix meih mbuo nyei hnyouv, ceix meih mbuo nyei maengc bun mbuo hlo daaih mbenc ganh weic nqa'haav hingv mbuo nyei hmuangv doic ndaauv mingh wuov douc bun mbuo haih buatc Ziouv nyei en orqc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh caux yie yiem naaiv. Ih hnoi nor mbuo mangc daaih ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix ninh nyei en, ceix ninh nyei fuqv, yaac ceix ninh nyei cong-mengh njiec taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Hnangv naaic zuov dieh nzunc mbuo maanc aengx buangh. Baengh orn nyei yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.